Djaweps anochi, Gai Kòrá a kanta na un kas ku tin pabou di e rotònde di Santa Cruz. Personanan ku tabata pasando a mira ku tin un kandela grandi den un kas i mesora a yama sentro di emergensia. Aki a despachá unidatnan polisial, ambulans i tambe brandweer n'e sitio ku máksimo urgensia. Na yegada di promé unidat polisial i brandweer a enkontrá ku un kas kompletamente na kandela. Mesora bomberonan a kuminsá kombatí ku e kandela feros. Tambe a solisitá ambulans presentá n'e sitio ku urgensia mirando ku tin dos persona di edat levemente heridá. Despues di basta rato bomberonan a logra di paga e kandela aki i e kas a keda destruí kompletamente. Slachtofferhulp tambe presentá kaminda brinda asistensia na ámbos persona di edat. Djadomingo anochi, habitante di Kudawecha a raportá na sentro di emergensia ku tin un kandela grandi di mondi menasando algun kas. Mesora despachá brandweer na e sitio i na yegada di bomberonan a kuminsá drenta den akshon pa kombatí e kandela i durante esaki a solisitá un otro trùk di brandweer pa presentá na e sitio i duna nan man. Algun rato despues ámbos trùk a logra dominá e kandela i e kasnan no a risibí ningun daño. Djadumingu anochi, riba e kaminda di Kamakuri pariba di Dimp, a sosodé un aksidente serio unda un dama tras di stür di un Nissan Versa biniendo for di pabou a baha kaminda i dal frontal den un tronkon di mata. E impakto tabata fuerte i e dama a resultá heridá. Mesora unidatnan polisial, brandweer i tambe ambulans a keda despachá na e sitio. Na yegada di brandweer, bomberonan mesora a kuminsá pa saka e dama for di e outo mirando ku e tabata pegá. Paramedikonan a stabilisá e dama i despues a transport'é pa hospital ku máksimo urgensia. Polis di tráfiko tambe a presentá na e sitio i a tuma dato di e aksidente aki. Djaluna madrugá, riba Edgy Smith Boulevard, nèt dilanti di Bestuurskantoor, un ambulans ku tabata bayendo direkshon pariba a haña su mes envolví den un desgrasia. Aki ta trata momento ku un dama tras di stür di un Hyundai Tucson a bai banda kontrario di kaminda dal duru den e ambulans. Tambe e ambulans tabata tin un persona di edat avansá a bordo. Mesora unidatnan polisial komo tambe dos unidat di ambulans a presentá na e sitio. Na yegada di paramedikonan a brinda asistensia médiko na tur víktima i tambe a transportá e persona di edat avansá pa su destino. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.